Tahukah Anda hewan paling kuat di bumi yang mampu bertahan dari bahaya atau cuaca ekstrim? Pertama adalah penguin kaisar yang mampu bertahan dalam suhu minus 20 derajat Celcius dengan cara berkumpul bersama dalam kelompok. Selanjutnya adalah unta, hewan padang pasir yang mampu bertahan dari dehidrasi di tengah cuaca yang sangat panas sekalipun dengan cara meminum air sekitar 30 galon air dalam sekali minum. Yang terakhir adalah jenis hewan pengerat sama seperti penguin dan unta, kemampuan mereka yang pintar menyimpan cadangan makanan untuk digunakan sendiri di kemudian hari. Hewan ini juga seringkali hidup secara berkelompok. Kemampuan lainnya adalah manipulasi, pintar membuat sesuatu yang rumit, serta dapat mencari celah untuk menghasilkan sesuatu tanpa diketahui siapapun. Ya, hewan ini adalah tikus berdasi.